Halo Plus 62, Ramada di sini. Dan ini dia adalah mesin rakitan kami yang digunakan untuk membuat purus kayu yang awalnya seperti ini menjadi seperti ini dengan waktu yang sangat singkat. Buat kalian yang ingin menjadi pengusaha mebel sukses, saya sarankan untuk klik tombol subscribe di bawah ini. Karena apa? Karena di channel ini insya Allah buat kedepannya akan terus update tentang dunia pertukangan. Oke, langsung saja, welcome to my YouTube channel. Bisa dilihat mesin ini menggunakan 3 dinamo dan 4 gergaji sekaligus. Oke, sekian dari kami. Jika kalian minat dengan mesin yang tadi, silahkan komen di bawah dan klik tombol subscribe. Insya Allah kami siap untuk membuatkannya dengan harga yang cukup terjangkau. Terima kasih.